Mi chiamo Marco Mengoni, vengo da Ronciglione in provincia di Viterbo per abitare a Roma Devo mantenere la calma, ce la farò Vai, vai, vai E non c'è chiesa per pregare che sulla terra non ci sono santi Gli uomini semplici sono tanti Non li vedi e non li senti Ma sono tutti intorno a te A me sembra che tu sei l'unico che oggi ci ha fatto vedere un po' di, come dire, tormento Comunque è una tua personalità, non limiti nessuno Questo è secondo me un punto tuo favore ovviamente Per me sì Per me sì Per me sì Sì Esplodi È arrivato Marco Mengoni Cosa ci canti? We can work it out Dei Beatles In italiano ti ho preparato qualcosa? Sì Cosa? La luce dell'est Ma io preferirei farti cantare la luce dell'est Grazie Marco, prego Piccoli stivali sopra lei Una corza in mezzo al fango e ancora lei Poi le sue labbra rosa infine Noi Eh? Eh Dio zettate eh Eh un po' Dai dai va bene Ci ha provato dai Comunque l'hai fatta Te l'abbiamo chiesta Adesso fai unico motivato Ok Scusa ti fermo Mi puoi ricantare l'inciso del ritornello? Come se lo cantassi quasi sottovoce Tra te e te Bassissimo Non c'è un pubblico Life is very short And there's no time Grazie Bene Arrivederci Ci vediamo più tardi Ciao grazie Grazie ragazzi Cioè Adesso vuole stupirci con effetti speciali Se c'ha la bellezza nel timbro Basta e avanza Amnesia momentane Sull'italiano Buffoncello Ma che roba Un disagio Su voi cinque Noi non abbiamo le idee chiare Per cui vi risentiamo Situazione strana Situazione di stress Assurdo Adesso abbiamo Lo stravagante L'uomo esposto Alla sua fragilità Direbbe un garetti Tu cosa ci dici invece? Stai a fissarmi in modo assurdo Non so se la tua È una maschera O è una sfida O è l'insicurezza Che si trasforma Talmente insicurezza Si trasforma in una specie di Non so Dichiarazione di guerra È stranissimo Cioè mi fissi dritto nelle pupille C'è bisogno A me piace il tuo timbro A noi Molto Cioè hai un Una sovrastruttura Che secondo me È abbastanza Ti rende da un lato personaggio Dall'altro Ti rende anche un po' macchietta Io Ho incominciato comunque un lavoro Tanto tempo fa Cioè nel senso di semplificare E di levare sovrastrutture Alla mia voce Eh perché non ci canti un pezzo Proprio con questa Con quell'intenzione Lì che hai descritto adesso Cioè nel senso di semplificare Before the day I met you Life was your kind But you're the key to my peace of mind You make me feel You make me feel You make me feel Like a natural Man Grazie Grazie Dai puoi tornare di là Ti facciamo sapere Grazie mille Marco Grazie a voi Lui si guarda Si ascolta Si vede Si sente Però Completamente fuori da sé Togliergli uno specchio davanti Togliergli lo specchio E' arrivata la porta questa mattina Tutto insieme Verranno adesso A noi siete piaciuti Uno di voi però Non ce la farà Paolo Sei tu Presi Buonasera Mingoni Cosa ci canti Marco? Io canto I'm out of love I'm out of love Io non sei E' una mia sfida Dai Cerchiamo di sfidare la sorte Dai I'm out of love Set me free And let me out this misery And show me the way To give my life again You can adore me Say I'm out of love Can't you see Baby you gotta set me free I'm out of love Bene Dai ci vediamo dopo allora Grazie Marco Buonasera Buonasera Grazie a tutti.